Inilah teman, mobil ini akan ditarik dengan takel, dan sebelumnya akan dicowak dulu batang kelapa ini. Mantap, mantap. Si bapak sudah menghidupkan sensor. Dan inilah teman, proses penakalan mobil yang kepater. Inilah teman, mobil yang kepater ditarik dengan cara mengaitkan takel ke mobil cold diesel ini. Mantap teman, mantap. Hampir berhasil teman. Mantap teman, mantap. Mobil ini sebentar lagi rodanya akan naik ke atas dan akan segera selesai menarikkan mobil dengan menggunakan takel.
Alhamdulillah berhasil teman-teman. Berhasil teman-teman menarik mobil dengan menggunakan tackle. Ternyata berhasil. Cara ini berhasil. Mantap, mantap teman. Alhamdulillahirobbilalamin berhasil. Inilah teman-teman.